quand tu arrives au pire moment. On a besoin de toi sur Mario Kart. Oh, ça va être l'enfer, non? J'imagine que c'est l'enfer. Allez, Bah oui, Bah oui, mais c'est bien. Bah oui, mais c'est bien, ça fait les seins. T'inquiète, Ça fait les seins. t'inquiète, Beaucoup de t'inquiète. singes dans le chat. Allô? Non mais c'est intouchable là. Salut Domingo. Salut Domingo. Je savais pas. Salut Domingo. Salut Domingo. Domingo vient vraiment d'arriver. Vous allez bien? Ça va bien et toi, mec? Ça a l'air sympa ici. Ouais, l'ambiance est cool. Quelqu'un peut faire l'autruche ou pas? L'autruche. Oui, la belle autruche ça. Il se passe trop de trucs. Je crois que j'ai besoin d'un petit temps.